Unsur alam jhughân Harto-Har Nusantara. Nèka ampon bâdâ tarètan Tayyib mènangka calon kandidatèpon, jhughân tarètan Gafar mènangka calon kandidat. Tan-tarètan sè dhâri unsur alam, è antaraèpon sadhâjâ para calon kandidat. Èngghi ka'dinto, bosèpon sound system 49. Anu, saya baca diri ya. Bos sound system rumah. Ini ya, potensi. Salah nangghâ'ân pèra' nyumbang 170. Iyâ, Pak Budi, maksudnya, oh, bisa. Kamas. Betul. Mulai bilâ, Pak, nambu anu? Mulai bilâ, ro? Kamas Muhammad Rengse Gendong. Nah, tidak ada boleh, dah. Muhammad Budi bisa. Jadi, nawa. Seneng Kamas Mirza. Bilâ ngalè salèra panjhennengngan, Kamas. Mari, tekuk ya, tekuk ya, terus, ah. Lagu nyuting lah. Ruang misi dah. Bânnè bâgiyânna, nè. Ta' bisa. Bânnè bâgiyânna, ta' bisa. Wa' bâdâ pusar alam, pusar alam lokana atè. Rasa ta' kuat pun èpèkkèrè, bâr-ombâr robâna è adâ'na matahari. Pat, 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 pat. Pat, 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 kalambhina. Pusat alam ta' katinggalan, Kak Mas. Monani kok juga nang indah. Pèssè 100 pècet samponna. Bila Muhammad Kak Taib, negara ate sè gendhong, è kapolonga Kak Mas, pokok ta' abiniyâ polè sè gendhong. Pusar alam arwah bâdâ calon karya. Tangghâl 24 bulân 9. Pusar alam. Bilâ pusar alam Mak Yudi, masih akarja. lagu. Bilâ sè jembhâr, rajâkana dâri Cabang. Jhughân tandhâna sè jembhâr dâri Jakarta, Muhammad. Pon tandhâna Kak Juli dâri Jakarta. Rowa Sulite, calon karya, akarya. Bulân sapono, bulân sapono. Napè polè ra Ausar Alam? Arè lagghuna Kak Mahila akarjâna. Sè tangghâl 24 nèko uwi Abbas Asal 49. Sè tangghâl 17 Tante Yuti. Sè sadis padâ apolong, bân Ina Berlian jhughân pangkalèpon. Apolong labân Suhaiti. Sapisan bân Ina Berlian. Arwah Akrom Harto, Ahyani. Napè polè Pak Taib, Pak Badem. Wah, ini tangghâl 18 bulân September akarja bân Ina Family. Duh, arwah Sukarni, jhughân pon malèng Sukar, Supi Mata. Jhughân Ausar Alam, sè arè lagu Ausar Alam, kompak-kompak lagi. Kak Mahila tuan rumah. Arè lagu Samanto pon nyambut. Ausar Alam akarja. Nèko Kak Taib, Mak Jalon akarja. Polè Suli Nusantara. Suli Nusantara. Tata Mahyudi, Tata Jati. Nèko Tata, Jalon karja, karja. Juga akarja, akarja. Sè kembali, Indah Family. Sè Mahyudi Indah Family. Berlian. Bagus. Kita rokok ini, kan? Ibu kaki nama sokong manganan apa, bro? Suli, pinangka calon. Ibu kaki nama sokong, bro. Taib satu, Taib dua. Kita pada calon. Pele, pele, gitu. Taib, kita pada calon kajian. Dari Busur Alam, hari Rabu, Busur Alam pada calon kajian. Juga tanggal 24 bulan 9. Jadi,